Loron di'ak, maluk haree-na'in Televizaun GMN no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Ohin ha'u hakarak lori ita hamutuk hodi reflete kona-ba prezensa Maria Maromak nia Inan nu'udar mahein no nu'udar ezemplár ba fiar kristaun nian. Antes ita reflete kona-ba prezensa Maria nu'udar ezemplár fiar nian, uluk nanai ha'u konvida ita hotu atu rona Sagrada Eskritura ne'ebé sei haktuir mai ita. Evanjellu foti husi Evanjelista São Lucas. Iha fulan neen, Maromak haruka anju Gabriel ba knua ida Galileia nian, naran Nazaré, ba feto-rai ida ne'ebé hakotu tiha ona ba mane ida naran José, husi David nia uma-kain. Feto-rai ne'e naran Maria. Tama tiha iha uma, anju dehan: Rahun-di'ak feto, Mane koen tebes, Na'i ho ita. Rona tiha lia ne'e nia laran taridu hodi husu ba nia an rasik kumprimentu ne'e katak saloos. Anju dehan ba nia: Keta ta'uk, Maria, basá ó hetan rahun-di'ak tebes iha Maromak Futar Oin. Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida. Ó sei hanaran nia Jesus. Nia sei sai ema boot. Ema sei hanaran nia Na'i Aas Liu Hotu nia Oan. Na'i Maromak sei haraik ba nia aman David nia ukun. Nia sei ukun Jacob nia uma-kain ba nafatin. Nia ukun sei rohan-laek. Maria husu ba anju: Ne'e sei sai oinsá loos, basá ha'u la hola mane? Anju hatán ba nia dehan: Espíritu Santu sei tun ba ó, no Na'i Aas Liu Hotu nia kbiit sei hamahan ó. Tan ne'e, santu ne'ebé atu moris sei hanaran an Maromak nia Oan. Ó-nia feto-maluk Isabel mós kous tiha oan-mane ida, maske ferik ona. Ida ne'ebé ema dehan la kous, nia kous fulan neen ona. Basá ba Maromak buat ida la susar. Maria simu hodi dehan: Hanesan Na'i atan oan mak ne'e, halo tuir ita liafuan bá. Hafoin anju hosik nia. Maluk doben sira, iha argumentu oioin ne'ebé mak ema sempre ko'alia kona-ba Maria nu'udar Maromak nia inan. Ema barak dehan Maria feto baibain ida, ne'ebé mak nia nu'udar instrumentu ida ne'ebé mak Maromak uza nia atu kous Maromak nia Oan-Mane. Argumentu hirak-ne'e bele loos, bele mós la loos. Depende ita ida-idak nia fiar nia kualidade oinsá. Ba ita nu'udar ema fiar-na'in, Maria nu'udar modelu, nu'udar ezemplár fiar nian ida ne'ebé ita bele dehan estraordináriu. Tanbasá ita dehan estraordináriu? Tanba ezemplu moris ne'ebé nia hatudu dezde rona mensajen Maromak nian, anju Gabriel ne'ebé mai hasoru nia, to'o oinsá Maromak konkretiza Maromak nia planu iha ninia an. Xave ne'ebé nia uza mak obedese. Evanjellu ne'ebé ohin haktuir mai ita ko'alia kona-ba Maria nia disponibilidade atu simu knaar, atu simu responsabilidade ne'ebé todan. Modelu ida-ne'e sai inspirasaun ba ita. Tanba ne'e, belun doben sira, buat ida ne'ebé importante ita aprende husi Maria mak oinsá nia disponivel no nia obedese ba Maromak nia planu no Maromak nia hakarak. Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Ha'u mak ne'e Na'i atu halo tuir ita lian. Responde ida ne'ebé Maria hatán ba anju Gabriel nia pergunta ida-ne'e, ita bele dehan katak responde ida ne'ebé urjente, responde ida ne'ebé mak ezije husi Maria atu hatán lalais. No Maria ho nia disponibilidade tomak, ho ninia an tomak hodi hatán ba anju Gabriel nia mensajen ida-ne'e: Ha'u mak ne'e Na'i atu halo tuir Ita-Boot nia lian. Wainhira Maria disponivel atu kolabora hamutuk ho Maromak nia planu, iha ne'ebá ita hetan salvasaun. Tanba Salvadór ida ne'ebé mai husi Maromak, ne'ebé mak ita hanaran Jesus, Emanuel, Maromak hela ho ita, mai hamutuk duni ho ita. Ohin ita rona tiha ona oinsá Maria sai figura ezemplár fiar nian. Xave ida ne'ebé mak Maria uza mak ninia obediénsia. No ninia fidelidade ne'ebé nia iha ba Maromak halo nia sai ema ne'ebé hetan priviléjiu iha Maromak nia futar oin. Tanba ne'e ita bele dehan katak Maria nu'udar tipu fiar nian ida ne'ebé mak ema kristaun sira, liuliu ita fiar-na'in sira bele banati tuir. La'ós de'it obediénsia ne'ebé Maria hatudu, Maria mós hatudu ninia fiar ba Maromak. Nia entrega ninia an tomak ba Maromak. Nia moris tuir buat saida mak Maromak hakarak nia halo. Ita haree iha esperiénsia lubuk ida ne'ebé mak Maria hasoru. Primeiru, wainhira nia rona mensajen husi anju Gabriel nian, katak nia sei kous Maromak nia Oan-Mane, iha ne'ebá nia simu krús ona. No wainhira tempu to'o atu tuur ahi, atu kosok-oan Maromak nia Oan ida-ne'e nia moris mai, fatin la iha. Wainhira kosok-oan ida-ne'e nia moris mai, sira tenke sai refujiadu iha Ejitu. Wainhira Jesus to'o idade 12, Jesus lakon iha templu. Sira fila fali ba Jerusalém, buka Jesus iha templu. Wainhira hetan Jesus, Maria dehan: "Oan, tanbasá ó halo nune'e?" No wainhira rona Jesus nia resposta, nia ta'uk buat hotu-hotu iha nia laran. Sofrimentu ida ne'ebé ita bele dehan katak estraordináriu ne'ebé mak Maria hatudu mai ita mak nia sai testemuña, nia sai sasin ba nia oan mane mesak, oan ne'ebé nia hadomi, oan ne'ebé nu'udar Maromak nia Oan, mate iha krús, mate iha ninia oin. Sofrimentu, esperiénsia terus lubuk ida ne'ebé mak Maria hasoru, Maria la lakon nia fiar. Maria mós la lakon ninia esperansa ba Maromak. Nia fiar katak Maromak nia planu sei responde ba ninia susar, ba nia terus sira-ne'e hotu. Sin, ita hasoru, ita hetan, no ita haree iha Maria nia esperiénsia. Ita nunka rona Maria halo protesta. Maria nunka halo krítika. Maria nunka halai sees hosi krús ne'ebé nia hetan. Nia fiar katak krús ne'ebé nia hetan lori nia ba liberdade. Krús ne'ebé nia simu halo nia hetan ksolok. Tanba ne'e mak Maria hetan priviléjiu estraordináriu ida husi Santa Kreda, nia nu'udar Maromak nia inan. Nia nu'udar Maromak nia inan duni, tanba ninia ezemplu moris sira. Nia rona Maromak nia liafuan sira. Nia obedese, no nia halo tuir. Iha mundu ida agora, igreja mós ezije ita atu sai ema ne'ebé fiar-na'in. Modelu ne'ebé ita tenke banati tuir mak Maria. Ninia hahalok sira, ninia laran-metin sira, ninia fidelidade ba Maromak, ida-ne'e mak sai ezemplu mai ita iha tempu agora atu banati no moris tuir. Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Maria nia ezemplu moris ne'ebé mak ohin ita rona, ida ne'ebé sai xave mak relasaun intimasaun ne'ebé mak Maria iha ho Maromak. Sorumutu ne'ebé Maria iha ho Maromak, ne'ebé mai husi ninia fuan ne'ebé moos, mai husi ninia fiar ne'ebé kle'an ba iha Maromak. Ida-ne'e mak sorumutu íntimu ne'ebé mak Maria iha ho Maromak. Sorumutu intimasaun ida-ne'e mak lori Maria sai ema ne'ebé fó ninia an tomak ba iha Maromak. Totalidade da vida Maria nian, nia fó hodi halo tuir saida mak Maromak nia hakarak. Ita liga ho ita-nia esperiénsia iha mundu ohin loron nian, figura Maria sai nafatin figura ida ne'ebé atuál no eziste mai ita ema fiar-na'in sira. Tanba saida? Tanba iha tempu ba tempu, iha períodu ba períodu, Maria nia prezensa, Maria ninia ezisténsia iha ema fiar-na'in sira-nia leet nunka mais lakon. Iha devosaun oioin ne'ebé mak ita iha ba Maria. Iha devosaun oioin ne'ebé mak ema kristaun sira halo ba iha Maria. Iha fatin-fatin ita rona devosaun kona-ba Maria ho númeru ne'ebé aas. Tanba saida? Tanba Maria sai modelu, sai figura fiar-na'in ba ema iha mundu ida agora. Mundu ne'ebé nakonu ho esperiénsia globalizasaun ne'ebé mak dala barak halo ema dook husi Maromak. Mundu ida ne'ebé avansadu halo ema lakon ninia fiar ba Maromak. Mundu ida ne'ebé halo ema tama iha obstákulu, lakon fiar, lakon esperansa ba Maromak. Prezensa Maria nafatin atuál mai ita. Maria nia esperiénsia moris, Maria nia obediénsia totál ba Maromak, Maria nia esperansa, Maria nia fidelidade ba Maromak nafatin sai ezemplu ba ita agora atu banati tuir. Oinsá ninia umildade, ninia haraik an sira sai mós xave, sai mós pontu importante ida ne'ebé mak ita presiza iha tempu agora. Maria ninia fuan ne'ebé disponivel atu rona Maromak sai nafatin ezemplu mai ita sira iha tempu agora. Totalidade fiar ne'ebé Maria iha, ita labele sukat ho liafuan Maromak nian. Maibé totalidade ne'ebé mak Maria espresa iha ninia fiar, ita labele sukat ho kapasidade umana ninian. Maibé ita bele haree ho óptika Maromak nian. Ita bele dehan katak saida mak Maria halo hatudu mai ita, ida-ne'e tanba Maromak nia prezensa. Ida-ne'e mós tanba Maria nia disponibilidade atu rona, atu halo tuir, atu obedese ba Maromak nia hakarak sira. Tanba ne'e belun doben sira, ha'u konvida ita hotu-hotu ne'ebé moris iha tempu era modernizasaun, era teknolojia ne'ebé avansadu tebes, atu ita keta lakon ita-nia fiar, atu ita keta lakon ita-nia fé ba Maromak. Mai ita hili Maria, ita foti Maria sai modelu, sai figura ida ne'ebé atu ida-idak, ita ida-idak bele banati, bele imita tuir nia. Tanba liuhusi buat ne'ebé mak nia hatudu sufisiente ona mai ita ne'ebé mak fiar iha Maromak iha tempu ida agora atu lori ita-nia an ba Maromak. Tanba ne'e mak ita sempre rona liafuan ida dehan katak per Mariam et Iesum. Liafuan ne'e atu hatudu katak Maria nia ezisténsia atu lori ita ba besik Maromak signifikante tebes. Tanba ne'e, mai ita harohan ba Maromak, atu Maromak fó kbiit santidade nian mai iha ita ida-idak nian, fó Espíritu foun mai iha ita ida-idak nian, liuliu husu atu Maromak kuda espíritu umildade nian ne'ebé mak hanesan iha Maria, mai iha ita ida-idak nia an, atu nune'e hamutuk ho Maria, liuhusi Na'in Feto Maria nia intersesaun sira, ita bele la'o to'o iha Maromak, ita-nia Salvadór.